KBP and this station. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Time 1:01. Saan na paudi kadang tidamdama? Maayos kay nga ro dadumyag iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatarparampay kada iti reklamo dagiti umili, babaen kada iti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Nagasat nga malim tayamin nga sa ngapada. Aldaw ti Martes 12 ti mabilang ti bulan ti Mayo tawen na 2020. Ingkam isang bay kada kay ti programa tayo tap no maamuan dagiti umili. 30 minutos kentay pa nagkakadwa pa nagdidinanggay. Inte manen idanon dagiti kang runaan nga informasyon damdamag dagiti paspasamak iti pagilyan tayo. Kang runaan na iti probinsya tayo nga Ilocos sa Norte. Kasangwa nga intay idanon dagiti kang runaan nga intay mapag sasaritaan. Makadkadwa tay nga aga serbi iti biyang ti technical department ni Engineer Mike Ramos. Supervision ken direksyon ni Station Manager Roda Sadjan. Ken kasamiten mangkitkita ti seguridad testasyon tayo ni Sergeant Robert Yadaw. Ken tuy numutibiyang timon ti dati programa ni Ronald Domingo. Ana digiti kang runaan nga intay mapagsalitaan iti daytoy nga gundaway at ero dagiti papaulo dagiti insagana to inumutibiyang nga intay mapagsasaritaan. Tapno mamuan dagiti umili. Radyo Ronda Headlines. Itatay laing nasapsapang agundaway na iwayat daytoy presscon sa Kapitolyo no sa dino daytoy ket linawas nga itoy-tuyang itibiyang ti KBP ken kasama ten itibiyang ti Kapitolyo Provincial ket no sa dino dagiti kang runaan nga nagbalin nga resource speaker ket ni Engineer Randy De La Rosa, Provincial Director ti Department of Interior and Local Government no ti DILG ken kasama ten ken ni Mr. Marcel Tabihe iti biyang ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council iti biyang ti Kapitolyo Provincial ket adu dagiti banbanag nga sinalsaludsod dagiti kamkameng ti media. Maysa ditoy gagayem ken kabsat ket pakasiknan detoy pagamutay metan detoy modified general community quarantine iti probinsya tayo Ilocos Norte ket agmudo into no May 15 into no Biyernes detan ket kalpasan deta anya ti sumarno nga mapasamak iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ket adda detoy nagbalin nga sarita ni Engineer Randy De La Rosa ti Provincial Director ti Department of Interior and Local Government wenno DILG ti probinsya tayo nga Ilocos Norte isod ka po na intay to ipatangatang agapuanan ta napatiglaunay para katatay amin nga taga Ilocos Norte adetoy nga banag ken rebeng na nga maamuan so madamdama inakto ipatangatang kaya nakasama ten yaw awis ko kada kaya po nga kakailian no dadigitaya kaya chumet nga idanon nga informasyon
sitwasyon, damdamag iti bukod yung lugar, nawaya kayo laing nga mga ipadanon iti programa tayo, tapno mamuan dagiti umili, ket kasama tayo na dagiti tayo reklamo yo, ket mabalin tayo itaklin iti programa tayo, na dagiti tayo kaya nga pa-investigar, nawayayo nga idanon iti estasyon tayo. Balin iti agtawag kaya nag-text kadag iti cellphone numbers tayo, no saan kaya i-message daka kada ito'y Facebook account tinumutibiyang iti messenger ko papagayang. Alawen kaya itay torod rugyan nga ipadanon dato'y paset dato'y presscon itatay bigat dato'y presscon sa Kapitolyo, dato'y ket buang-buangayen itibiyang ti KBP Ilocos Norte kaya nakasama tayo itibiyang ti Kapitolyo Provincial. Sangwa nang intay rugyanan nga danon digiti insagana to inumutibiyang apo nga kakailan agsubli kami to kalpasan kadagiti sumagmano nga pamalagip tayo manipod ti technical studio. Tapno mamuan, dagiti umili. Red Horse to, astig ito. Gusto ko yan, ako ito, di ako yan. Dahil ako'y mainit ang dugo bagong musmong. Santa Bukal, mga oras, huwag iwaldas, hanapin ang sarili. Grabe! Astig pa to! Grabe! Rock pa to! Hindi! Animoy! Pinuhusan ng samot sa ring kulay, ganyan pagsariwa pa ang buhay. Naglipara na sa hangin, hulihin mo ang bagay na patok sa trip. Musika, panlasa at puso maingay. Gusto ko to, ako ito, Red Horse Beer. Kaya ko to, astig ito, #1 beer. Drink responsibly. Naimbag na damag kadagiti kakailyan iti dumaya paset iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Tagtultuloy ngagserserbiti sa pasap ti Corales Poncho Shop. Nga pagkakatangan iti nagdudumay ti klase nga poncho products iti naing kalindigan nga presyo. Wena po kakailyan ti Corales Poncho Shop ket agar-aramid iti kabarwanan ken moderno nga poncho products. Kas kumay ti ridaw, tugaw, lamisaan, aparador, sala sets, katre ken dagdumapay nga wood products. Ipagpakamupay ti Corales Poncho Shop ket agawat pay iti made to order. Masarakan ti Corales Poncho Shop along National Highway, Dingras Marcos Road, Barangay Medina, Dingras, Ilocos Norte. Kada nga impormasyon, ag-text wino tumawag iti cellphone number 0999-304-5061. Ti Corales Poncho Shop ket kukwa kinimatmatunan dagiti kinayat na anos ken manikagayem nga agasawa at ang Mr. and Mrs. Richard Corales. Ti Corales Poncho Shop ket they get absolute suporta iti programa Baru Arimat ken Baru Arimat Music Festival. Corales Poncho Shop, ti mapagdalkan a furniture shop iti Dingras, Ilocos Norte. Corales Furniture Shop. Corales Furniture Shop. High Factor Iron Tech Digital Corporation. Alisto can clear tiladawan, the outcome na pogi when no sexy. Di nanto maartapan iti digital printing ang ma-develop iti High Factor Iron Tech Digital Corporation. Siyempre, nalaka, latest edition pa iti sa renda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair printing, MP3 application download, picture editing, rush ID picture, local ken or abroad. Mabalinyo nga orayen. Agawat dapat iti tarpaulin printing, iti anyaman na design akayat yo. Aglako da ti picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair, ken aglako da, amin aklas iti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan iti High Factor Iron Tech Digital Corporation. Amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batak. Call up telephone number 792-3444 or cellphone number 0925-3589-531. High Factor Iron Tech Digital Corporation. Perdi ka di talugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taadda dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Isodayta ti ECF Auto Repair Shop.
Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na dagiti nagduduma a serbisyo kas kadagiti sumaganad: change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair ken dadumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories ken dadumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadung impormasyon ag text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken matmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop ipagpatarimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagpalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Saan na paudi kadang tidamdama? Maayos kay nga ro dadumyeg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatarparan pay kada iti reklamo dagiti umili, babaen kada iti masaknan. Pakaidanunan pay iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Intay itultuloy ti programa tayo. Tapno mamuan dagiti umili nang tuludan iti oras sa 1:12 ti oras sayo na apo nga kakailyan. Kasangwa nang intay man padanon dito nagbalin nga sungbat ni Provincial Director ti Department of Interior and Local Government iti probinsya ni Engineer Randy De La Rosa. Pakasiknan pa lang kadatoy anya ti mapasamak kadatoy May 15 gagayem ken kabsat pagamutay meten nga adda tayo iti modified general community quarantine wenno GCQ apo nga kakailyan ken anya digitay aramiden dagiti barbarangay apo nga kakailyan. So dayto ito ti wenno dayto iti ilawlawag kada tayo ni Engineer Randy De La Rosa iti biyang ti DILG iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Tatay ko na tayo nasken unay daytoy nga kaamuan tayo no pay agpapan kada iti agundaway ket tagtegurayan tayo na anya daytoy agbalin manen nga direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte apo nga kakailyan tano malagip tayo iti entire Region 1 ket ti probinsya ti Ilocos Norte, Ilocos Sur ken kasameten iti biyang ti La Union ket dagitoy ket adda iti general community quarantine. Wenno dati makun ko nga GCQ except daytoy Pangasinan apo nga kakailyan gapuanan ta dadapay lang iti ECQ dati enhanced community quarantine apo nga kakailyan. So kastiman ti palawag ni Provincial Director ti Department of Interior and Local Government iti probinsya tayo ni Engineer Randy De La Rosa no ana digitay sumarno nga mapasamak kadagiti barbarangay iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. So kastiman dati panagsarita na. Tapno mamuan dagiti umili. Ni apay madin sabot. Okay. Guray kata kapsut sa guray ka man ta. Siya dito'y ayan tayo ti Ilocos, kandang nagruna ti probinsya tayo Ilocos Norte.
Kete sa lunsod mo tatay sir nga no addangan to kadi mabalinan dagitoy barbarangays no munisipyo nagpanday iti bukod da nga paglintegan iti regarding iti quarantine or post quarantine. Ket umuna ti amin orayon tayo no anya dagitay guidelines ti IATF di resolution da no anya ti specific na pulisiya nga inkabil da dijay. But nukas pangarigan man silent unawan timpawil na dijay apo agtultuloy iti powers dagiti apo nga local government units nga wan iti restriction na dagiti nga ramidan da nga powers because lifted nga ro den dijay community quarantine mabalinda tagpanday tapno mang-regulate kadagiti kailyanda because that is a general welfare mandate of the local government units nga rebeng na laeng nga ken amuda ti sitwasyon ket rebeng na laeng nga isuda iti naikkan iti puder ken naikkan iti puder nga mang-regulate mang-restrict iti activity nang nangruna ti movement dagiti tattao dijay ayanda po. Sir, may kadwa nga sa lutsut ko para kada kayo di kitay local government unit sir mandatory kadi nga bayadan da ti hazard pay di kitay nagserbi nga kas frontliners kabayatan iti ECQ ken GCQ sir. At the guidelines apo iti DBM regarding kadagiti frontliners tayo at dagiti qualifications na dijay. Ket umuno dagiti health personnel. Ket tipaggapan na ngamin ti pundo it's the local government unit. So umuna dijay no adda available nga pundo da inlatang iti local government unit nang rural ti barangay entitled dagitoy nga frontliners kadagitay additional remuneration aside from kadagiti honorarium nga ma-receive da po. So ibasar tayo iti budget circular mapandan tulungan to ida dagiti budget officers ti kada LGU no kasano iti panang proseso da anya dagitay sumagan na duno requirements kadagitoy but generally entitled dagitoy health personnel tayo frontliners for their hazard pay. Thank you sir. Thank you. Okay, thank you very much. May we acknowledge the Okay, DJ kagayam kaya na kaabsat, dato'y nagbalin nga palawag ni Engineer Randy De La Rosa, iti biyang ti DILG, iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Kastay nakunana, tag-uray no anya dagitay pagalagadan nga iyat nagmanen ti interagency task force gagayem ken kakabsat kalpasan detoy general community quarantine iti probinsya tayong Ilocos Norte. Detoy tatay ti tagtag-urayan ti sangkaduan iti probinsya tayong Ilocos Norte. Ken deti may sa kadaytay nasa ludsod ken nailawlawag kanya na nga adda ka diti power diti local government unit nga detoy tultuloy diti agdamat at maararamid kadagiti bukod dang lugar kas kuma ditoy syudad ti Batak detoy panag checkpoint kadagiti barbarangay. So anamungan ti provincial DILG director tayo detoy agdepende iti biyang ti local government unit no detoy ket ada detay angayen daw no detay buklan nga ordinansa then detoy ket maipatungpal iti biyang ti barbarangay apo nga kakailyan. Tatay kunana nagduma detoy checkpoint ken kasamitan detoy panagbarikada. Tatay toy panagbarikada no malagipyo ada detoy rakurak iti biyang ti Malacañang no Jack Marino ket nag-effective detoy idi Sabado detoy panakaikat maminpinsan dagitay checkpoint kadagiti naduma-dumang national highways kang runa na kadagiti borders apo nga kakailyan ket mapansin tayo nga awanen dagitoy malaksid laeng kadagitay adda iti barbarangay. Ket no ti biyang ti barikada ko na tayo ket iti barangay tatat pakakitaan tayo dayjay detehaan nga may palubos nga nakalukat dagiti barangay roads gagayem ken kakabsat ket no met dagitay provincial road nga dagitoy ket adday ti panaka-lockdown da ket dagitoy ket masapol nga maikat dagitoy. So digitay laeng agbati, digitay adday ti barbarangay apo nga kakailyan. Ken detay kunan ni Apo De La Rosa nga agdepende ti biyang ti local government unit no itultuloy da daytoy may patpatungpal iti checkpoint kada barangay. No madlawan tayo talaga nga dati daytoy nga may patpatungpal ngem gapo kadaytoy kaadda iti
COVID kakailyan ket talaga nga napaigatan iti panag-checkpoint kadagiti barangay para kanya ken ano digiti agkuna nga napintas no agtultuloy daytoy panag-checkpoint kadagiti barangay although daytoy ket araramiden digiti barangay officials including digiti barangay tanods ngem daytoy ket napintas no tuloy-tuloy tapni kasta ket malappedan dagitay krimen nga mapaspasamak iti maysa nga barangay apo nga kakailyan tanumadlawan nyo idi awan pa iti kastoy nga pandemic iti lubong ket kadagiti barangay ket maobserbaran tayo ken adda digitay dumandanon kada tayo nga awan digitay patpatungpal nga panagpatrolya panag-checkpoint kadagiti nagduduma nga barangay. So napintas detoy kuno ni apo DILG Director di probinsya tayo no maitultuloy tapni kasta ket mang preventar pay kadagiti saan nga napintas nga mapaspasamak kadagiti nagduduma nga luglugar, nagduduma nga barangay iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Tapno mamuan, dagiti umili. Gano, hintay to itultuloy ti programa tayo. Aga shout out tayo man kadagiti mayat ti pabuya padenggeg na kada tayo iti daytoy nga gundaway. Okay, kablaawan tayo man digitay mayat ti pabuya padenggeg na tatang malem. Kablaawan tayo man dagiti sumaganad ni Maria Magdalena de la Cruz, ni J.R. Dagimol, Emily Butay de los Santos, nagkagamatan, ni Rika, nagkwamatan. Okay. Ni Mirna Baho, apay kasjay, apay ngamin agikat. Okay. Talaga kastagaya mon. Ni Amir Nabajo, ni Dimple, Jenny Aganon Gallardo, Rioli Morales, Christian Gamatero, Harold Dayawen, Nelson Reyes, Roderick Molina, Mardanog, Roberto Tagodin, ni Manang Raquel Cambal Corpus, ni Inang Maji Tunak, ni Sherwin Kim Rigunay, ken ni pagayam tayo nga Suprema Corpus. Okay? Thank you very much kadagiti anayat nga aga buybuya dumdumeg iti Facebook live tayo kananad toy ingka pay mangan pare kunanot nangan tayo na itatay lang. Okay, good afternoon Sir Ronald kunan ni Ma'am Mardanog ni Roderick Molina animbang nga panag buybuyam ken nakasamatan ni Prince Gino pauni dete tag makutila basit ket agkwan. Okay, ni pagayam tayo nga Risa Nunez, ni Virgie Maranan Umawid. Good afternoon, sir. Kunanad toy, kasama ten ni paring Rosbelt Simon. Kumusta kayo di Talapas? Ni Epifania Palada, ken ni Harold Layawen. Ken good afternoon, sir. Kunan ni Sir Michael Mabuti Galakgak. Ken dapat dito may sapay dito yung mensahe. Kunanad toy, good PM and happy listening to Von Babor. Greetings from Randy Archaga. Okay, dita Dipulog, taga Dipulog Dejay. Beno, aga sublinto di programa tayo, kalpasan kalaing kadigiti sumagmo nga pamalagip tayo, manipod ti technical studio. Tapno mamuan, dagiti umili. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget asop suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagagatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekildad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero no agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang aruden dagiti magatang sadyay nababapay iti presyo da ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Ti adadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno ken de kalidad. JAJ Furniture Shop. JAJ Furniture Shop. For my next trick, I will read your mind. Yay!
Uy, sige nga! Pangalan mo, Michael! Hindi eh. May kaibigan kang Michael? Wala. Mahilig ka? Sa blue? Red. Eto sigurado. Paborito mo ang Pure Foods Tender Juicy Hotdog? Wow! Tama! Walang duda, kids love Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Kaya number 1, may cheesiest cheese dog at chicken sarap chicken dog pack. Isalunat ket isu iti karatgan agameng iti maysa nga tao. Ngarud, masapul nga intay tagibinen iti panagdaldalos. Tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo. Ni Sanggunian Panlalawigan Member Dr. Medel Gawat and Family iti Syudad Tibatak ken Chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Saan na paudi kadang tibandama? Maaris kay nga ron adong iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kada iti reklamo dagiti umili. Babaen kada iti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdunupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito laeng RPN DCRL Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Pero tuloy-tuloy tiya programa tayo. Nakalisoy tiya oras apong kakailian. Keta intay tuloy tiya programa tayo. Dato'y may sapay kadagiti nasa lunsod. Iti biyang tiya Provincial Director tiya DILG ti probinsya tayo kabayatan tiya Prescon. Keta pakasiknan pa ilang kadato'y adang sitwasyon iti probinsya tayo Ilocos Norte kang runaan na kadagiti kalkalsada. Tano madlawan tayo ano pa'y kadagitoy ket adda tayo pa lang iti GCQ kuna tayo ngem kasla nagsublin ti dati nga sitwasyon kang karunan na kadagiti kalkalsada no pa'y adda digitay paglentegan pa lang ngayon tayo sursuroten ngem kuna tayo nga adda digitay narigat latta nga isuro nga kakailyan tayo kang runaan na tatta dato'y panakalukat kadagiti kalkalsada dagiti national highways. So anya ti epekto dato'y gagayem kan kaabsat tata dato'y kaawanen dagiti checkpoints iti national highways tamadlawan nga agbalbalinen nga heavy traffic kadagiti kalkalsada nang runa kadagiti sentro kas kuma dito'y sentro ti Batak, sentro ti San Nicolas, dita sentro ti Lawag, gapanan ti Ruay dagiti nakadado nga lugan. So kasliman, dito'y tata panagsarita ni Apo Provincial Director ti DILG ti probinsya tayo, na anya diti nakita na tatang epekto dito'y tata pan nakaikaten dagiti barbarikada kadagiti national highways. Tapno mamuan dagiti umili. Mga checkpoints talagang kaslala naikawa dagiti tattao nga dadjay balbalay daw which is supposed to be nga damot limitasyon pa ilaeng tamo tayo timbagana di polisiya is dagiti agtawen iti 21 agpababa dagiti below 21 years of age ken dagiti senior citizens handa pala mabalin nga rumar. Epekto na dito apo ket saan nga makita maadto ti makalibas nang nangruna no dagiti barangays ket medyo limmo kayda kuna tayo ti panang restrict ka dagiti nga tattao so nga makita tayo nga adda ti free ti movementen dagitay dagduma nga supposed to be nga makaruar ket ipanagkita tayo daytoy dapat maging vigilant dagiti barangay officials ano da makita da nga mang violate the existing policy, they should remind dagiti kalugaranda. It is their responsibility kasi ato
hantay umot nga hantay nga idaw dawat nga sapel ako mataawan ti agbalintay nga case iti detoy COVID petrobang na laeng agbalinda nga vigilante immobilize da amin nga resources da nga oren na open dagiti nga checkpoint. They should remind their constituents that we are still in quarantine na po. Ganyan. Hi sir, good morning. Sir, Tapno mamuan, dagiti umili. Jay, disiplina tiya kang runaan nga kasapulan. Wen, timay sa kaditay na obserbaran met ni Apo DILG Director, iti probinsya tayo. Tay kunana nga kasla na palusutan nga ana. Iti kakailyan tayo no pay adda digitay polisiya nga digitoy ket dapat nang obserbaren ken ipatungpal tayo. Ana digijay. Detoy may salaeng iti mapalubusan iti itunggal pagtaengan nga makarwar. Sa ludsodek man kada kayo masursurot wenno saan para kanyak haan nga masursurot gagayem ken kaabsat. Dagitay pay rumwar ti barangay. Dagitay below 20 years old. Masursurot wenno saan. Adda dagitay sumagmamano nga makalkalusot ag makaliblibas nga 20 below. Kaya pwede kitay senior citizen, no pwede kitay senior citizens tayo, kaya mapalubusan da, nga rumwar ti uneg ti barangay, lakit di importante, di kitay pagturungan da gagayem ken kakabsat. Kaya may sapay ka di kitay na-ishoot nga sa ludsod, daytoy pan naka-obserbar kadagiti barangay nga adda dagitay aglulubon ti motorsiklo. Nakalawlawag nga paglintigan ko na ni Apo DILG Provincial Director tayo nga maiparit nga amuyo ti agkurkurang dagitay barangay official dapat na kunana dagitay kumamit barangay official na timang tiliw ka dagitay ka barangayan da nga aglulubon ti motorsiklo handa nga madaksan ta dati lintag kunana nga rod isot gapona da kayo nga po nga barangay official dadda dagitay ka barangayan yung aglulubon ti motorsiklo tiliwen nyo ida at apnikas takat adda ti pagmen na naan kunana amuyo nga min gagayem ken kabsat no maminsan pero Los Benos dagiti daduma nga barangay officials oray makitkita da handa ngamin nga sitain digiti apo nga kabarangayan da nga ko na nga ron ni Apo DILG Provincial Director tayo nga ang katgapotam ammom asidegken ka ket amangan no saan dakan to ibotos no may ti eleksyon ikatantay kuma digita ko na nagagayem ken kabsat laksiden tay pa lang ti panagpulpolitika anang arod Sir Servina digiti tatta may patpatungpal nga linteg daduma digiti met barangay official ngamin timang tolerate kadigitoy ko na nagagayem ken kabsat. Isod nga po na, da kaya po nga barangay official. No, adda digitay kabaranggayan nyo nga aglulubon ti motorsiklo, ore hang digitay solo motorsiklo, or digitay tricycle, digitay kurong-kurong, tiliwan nyo ida. Tapos kastakit agbuting da gagayem ken kaabsan. Aratay kunak manen, kaya kakalaymi nga kakalayng ibagbaga, digitay official tayo, kaya't tsuka di, nga agsubli ti dati nga sitwasyon iti probinsya tayo, kaya't tsuka di nga adda digitay may makaptan, dito'y sakit nga COVID, kang kanayon nga ibagbaga, haan nga makita dito nga virus tay ko nga roden ni Apo Governor nga nasaysaya dete agsakbay tayo sa tay nga narigat no sa tay tula ang aggunay no adda daytan sud ka po na nga no maminsan pa-check med dete ko na ti DILG Provincial Director tayo no daduma dagitoy met ngamin barangay official timang toltolore kadagitay linteg gagayem ken kaabsan. Kaya kasama tayo, dati pa nagusar iti face mask, kada social distancing, dapat na maobserbar di gitoy. Apong kakailyan, ken napintas, no tuloy-tuloy kumakuna ng arod, no di gitoy, ket maipatungpal. Ken makamon, datay Chief of Executive, ti may nga local government unit, no maitultuloy, da kanyada no mangbukal da iti ordinansa, no maitultuloy, di gitoy checkpoint, gagayem ken kabsat, iti barangay, awamot ti makita nga saan nga nasayaat ko nangarod ni Apo DILG di ket makatulong pa detoy mang preventar pa kadigitay mapaspasamak nga krimen iti intunggal barangay. Tapno mamuan, dagiti umili. Kaya ko na nakasimsimple digitoy nga aramid ngem haantay met nga maaramid adda digitay napudno nga agserbi adda met latta digitay pasaway kunana. Okay, kablao tayo man kablawan tayo man ni Bats Layla Ansagay at American sa ni Bats John Di Publico Miguel.
Again, kasama tayo ni Dr. Rickson Ramos Balalio. Basta kayo dita Municipal Health Office. Dita Iliti Nueva Era ni Kagawad Richard Matote. Basta kayo dita Pidig, Ilocos Norte. Digiti Darway nga Aguybuya. Dumdum nga ti programa tayo. Kablaon tayo pa ni Kumadre Maribel Sases. Kumusta kayo dita Lanas Dingras? Ni Kumpad Maribel Sases. Ni Kabagyan Rowena Corpus. Hello sir, good afternoon. Kuna na to ni Kumpad Edra Gases Manibod dita Hawaii. Ni Kumadre Yuli Banyes Lupes, good afternoon pare, kuna na toy. Good afternoon kada kayumet, Kumadre Yuli, ken ni Kumpad Marino, kumusta kayo dito barangay Samak, San Nicolas, Ilocos Norte. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, kuna na pa dito. Good morning sir, kablawak man ni Mamak nga Piring Alegre Agria, ken my sister Duray Tupig, Dijay Barangay 8, Acosta Batak, Ilocos Norte. Salamat sir, God bless you. Ni Chris Marie Alegre Agrida Pineda. Okay, good morning ko na to si Adaj Abroad dito sigurado. Ken okay. Ni good afternoon sir, ko na ni Virgie Maranan Umawid. Kumusta kayo dita Santa Maria, California? Ken amin latan nga mayat ti pabuya padenggeg na. Sa pag-unlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Pudno ta kunam kumadre. Awan panagdurasen no kastoy latat mapaspasamak kumpad. Kunana husto unay. Dayta kunam kumadre. Tanong maminsan per Los Venos, dagitimet ngamin barangay officials isudat mang tolerate met laeng. Kada gitay lintag nga maipat patungpal. Wenno dagitay maititad nga pagtungpa daytay paglintegan tayo kunakman gagayem ken kakabsat. Mismo pa nga sarita ti DILG Provincial Director tayo apo nga kakailyan. Daytay laro din SAP daytay social amelioration package. Talaga nga. Hintay to mapagsaritaan deta daytoy pa iti maysa kadigitay nasa ludsod iti kabibiyangan ti DILG nga pagaangatan, pagaapaan digiti apo nga bumarangay. Gapuanan pa lang kadaytay saan nga na estilo, haan nga nasurot nga paglentegan daytoy social amelioration package nga tay kunada nga ruden nga adda digitay pagpaboran digitay apo nga barangay official sa Piero de los Venos. Mismo pa nga ti DILG Provincial Director tayo tinagkuna nga adda talaga. Ngamno digitay reklamo yo alakat agreklamo kayo, gagayem ken kabsat, nawaya kayo nga agreklamo. Good PM kumpad, madama ti dengyeg mi ditoy sirok timangga kablaawan na kamiman. Kumpad, thanks ko na natoy ni Kompadre Bong Aguinaldo, kumusta kay dita barangay na Botas, Lawag City. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, kablaon tayo pa ni Manuel Gitat, ken ni Nida Kalaka. Ni Madam Nida Kalakal. Good afternoon ma'am, kumusta kayo dito barangay na Lupta Batak? Ken kablaon tayo pa ni pareng Ronald Pagdilaw, manipod dita US. Beno po nga kakailan, panawin met nga ruden tapno tayon aga pipinakada. Dagiti saan ko nga nadakamat ti nagnaganan, alakit pagpaspasensyaan nyo langin apo nga kakailan. Kadwa nga ruden po mga datibiyang ti technical department ni Engineer Mike Ramos, supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadjan, ken ang kitkita ti seguridad testasyon ni Sergeant Robert Yadaw. Tayo mo tibiyang ni Ronald Domingo, Timon, ti dati programa, mangibat pati ti imbagadamag na imbag nga malintay amin nga sangapada. Babay na po. Tapno mamuan, dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:39. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. Naimbag nga oras siya po nga kakailyan at ito'y ikaw dyan nga damag itatang oras damag palaing manipod dito'y lugar tayo. Nagbalag ni Project Manager ti Barangay Ranger Officers Barangay Officer Mrs. Estrella Baby Sacro iti Environment and Natural Resources Office ti probinsya kontra kadagiti agpupuor. Daytoy ket kalpasan nga agraira ken adulatta dagiti agpupuor kadagiti agricultural waste ken household waste kadagiti nagduduma nga ili. Segon ken kuana adon dagiti natiltiliwan ken naipatawan iti multa gapoy ti panaglabsing iti Republic Act number 9003 wenno Ecological Solid Waste Management nga itantandodo ni Gobernador Macho Marcos Manotok.
Inlalawag na dakkel ti epekto na ti iglawlaw iti panagpuor malaksid nga dupay ti maala a sakit manipod iti panagpuor. Kunana nga uray pawan ti maduktalan a tao a nagpuor alain da ti ladawan ken automatiko at ti agtagikwa ti agsungbat iti daytoy. Gapoy di daytoy nagapela ni Sakro kadagiti amin nga umili aliklikan ti panagpuor kadagiti agricultural waste ken household waste imbes asalwadan ti aglawlaw kabayatan na kuna na kidawen nanto kadagiti maseknan nga ahensya a monitoren da iti asideg ti Padsan River nga agbalbalin grazing land wenno pagpakanan kadagiti animal. Daytoy ket iti panagmula da iti nasa nga lugar apaman amadanon iti panagtutudo tapno maliklikan amapan na pagiwarwaran dagiti addaan iti taraken. Inayon ti project manager ti barangay ranger officer anas ken ang mapapintas iti lugar babaen ti panakamula kadagiti nagduduma amula iti asideg ti Gilbert Bridge apang pangatrakar kadagiti turista ken mga layay iti climate change ditoy Ilocos Norte. Dahil tati kaudyan nga damag idatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radio Ronda Batak. Manipod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radio Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:42. Naraman, nasarangsang kinaima sa lechon baboy kaditi ingkay sapsapulen. Wena po kakailyan dito'y probinsya tayo, kang runan na kadagiti ka syudad ti Batak. Tada dituyen ti sungbat daytang ingkay pagparikutan. Iso dayta ti mapagdinamagan ang Lucky Lechon. Wena po kakailyan, Lucky Lechon laeng iti makaipaay ti kususto araman ti lechon baboy. Gapuanan tanay dumduma ti inda pa ng luto, weno pa ng tuno. Wen turungin na nadagos ti Lucky Lechon. Gapuanan tadi kay tupulos agbabawi. Gang iti National Highway, Barangay Biluka, iti syudad ti Batak. Weno sangwanan laeng ti Barangay Hall, ti Barangay Biluka. Tinadong informasyon, tumawag weno ag text iti cellphone number 0917-703-3074. Ti Lucky Lechon ket kukwa ken imatmatunan ni Kapitan Joselito Lito Bersalona. Lucky Lechon, tatak original. Ken mapangnamnamaan dito Ilocos Norte, kang runana iti syudad ti Batak. Lucky Lechon, the best ka kailyan. Presko nga angin. Ken makapawang aralugar ka diting kay sapsapulen. Wena po nga kakailyan, agturungin nga dagos iti mapagdidinamagan a Prexon sa Beach Resort. Ti Prexon sa Beach Resort ken agtultuloy nga agserserbi ti probinsya tayong Ilocos Norte nang runa iti syudad Tilawag. Ti Prexon sa Beach Resort ket mapalimpay nga pangisyangkatan iti nagdudumang okasyon kasi ti pakasal, baptismal, reunion, seminar, birthday ken dumapay nga napapateg nga okasyon ken addan pay kadagiti cottages ang mabalinyo nga upaan iti nababang nga presyo. Ken saan lang nga dayta no kayat sumet iti ag-overnight awan iti problema agsipod ta adda iti masindadaan nga kwarto nga mabalinyo nga upaan ordinaryo wenno special. Ipagpakamupay ti Prexon sa Beach Resort nga daan pay iti nalawa nga pagay-ayaman ken awan iti pagdanagan agsipod tadaan iti security guard nga mangkita iti aglawlaw. Tinadong informasyon, ag-text when tumawag iti cellphone number 0920-842-6633. Ti Prexton's Beach Resort ket masaragan iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kimat matunan, tinaayat, natulong ken managigayen, ani Mrs. Heli Buyat. Prexton sa Beach Resort. Your relaxations at its best. Prexton's Beach Resort. Red Horse to, astig ito! Gusto ko yan, ako ito, di ako yan. Dahil ako'y mainit ang dugo bagong usmong. Santa Bukal, mga oras, huwag iwaldas, hanapin ang sarili. Grabe! Astig pa to! Grabe! Rock pa to! Tindi! Animoy! Inuhusan ng samot sa ating kulay ganyan. Pagsariwa pa ang buhay nagliparan na sa hangin. Hulihin mo ang bagay na patok sa trip. Musika, panlasa at puso maingay. Gusto ko to, ako ito! Red Horse Beer! Kaya ko to! Astig ito! #1 beer! Drink responsibly.
Terdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taad dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Iso dayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na, dagiti nagduduma a serbisyo, kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair kanda dumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories kanda dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadung informasyon ag-text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken matmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop, pagpatarimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Barong-arima! At tuyan ti programa nga may manglingingay ken mangrayrayaw kada kayo tinaldaw-aldaw. Barong-arima! Maalis kayo nga rod nga dingeg. Barong-arima! Mangtakwat kada iti addaan ilimlimeng ti talento iti panagkantaan. Barong-arima! Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbalingga na nanay kumakanta iti kailupuan. Barong-arima! Mangmangigan. Limpay-layang RPN, DZRL Radio Ronda, Patak, Ilocos Norte. Barong-arima! Barong Arimat. At tuyen, ket umayen, ti programa nga intay ururayen, biyagen na, aglalado, agasan na, agpupunto, programa amang liwliwa, karatay amin asa nga pada, iso nga umay kan ngilad mo ket tumngeg kan, ipaknim ni trabaho lapayag ket yan lingag mo. Lokta munday taradyo, ikukot mo sa bangkito. Baro arimat umay kada kayo mangragragsak, sumangbay balbalayo sunatami kada kayo. At tuyen ket umayen, ti programa nga intay ururayen, biyagen na aglalado, agasan na, agpupunto, programa amang liwliwan, karatay amin nga sa nga pada, iso nga umay kan ngilad mo ket tumngeg kan, ipaknim ni trabaho. Naimbag nga malintay amin nga sa ngapada, sumangbayin ka na kayo ti programa tayo Baro Arimat Music Festival. Ilaing the first and famous radio station in the north, ti RPN DZRL Radio Ronda Bataan. Yan no ti numero 1 nga radyo ti Northern Luzon. Pagdrangay tayo ganat oras sa las 3. Hintay manin pagdranggayan dagiti na duma-dumang ramen ken saguday ti programa tayo. Karunaan na patangatangan tayo. Dagiti agkakapintas nga kanta Ilocana. Iwid pa lang kadagiti The Mega Mix Singers, kadagiti bukod tayong produkto papagaya. At syempre, magkadwa tayo nga agserbi ti biyang ti technical department ni Engineer Ramos, supervision ken direksyon, station manager Road Sadjan, ken namangkit kita ti seguridad ti estasyon tayo,
ni Sergeant Robert Yadaw. Sa motibyang ni Manong yung Ronald Idol Domingo, producer, executive producer, ken talent manager, iti The Mega Mix Singers. Ken kablawan tayo pa, at agiti iso amin nga kakadwatay iti grupo, idaulwan ti presidente ti grupo, Mr. Honorato Agdepa. Ang kasamitan ni kita singers, ken kasamitan kanigiti fans club tayo. Iti dati agundawa, intero drogyanan ti agkikindablaaw, okay? At iro din digiti muna nga pa-shout out ditoy once again kablaawan tayo ni Mama Nida Kalaka. Lahay sir kasta unay pudot na kuna natoy permi super ni Armand Lacambra Pagdilaw kuna natoy hello to everyone taga Pinili Ilocos Norte, Sir Jay Puritak Pinili. Okay, kumusta ka dita Puritak Pinili, ni Delphine Agnaraingay, ni Auntie Linda Dakip Agliam, kunapay ditoy ni Armand Lacambra Pagdilaw. Hello sir. Meggy Wasay Coloma, Sir Amor Macalma Bagarino, Julius Fernandez from Arman Pagdilaw. Kasamatan kablaawan taypay ni Enera Dadoyo Ninyo ken ni Madam Carmelita Kilingking Aliado. Kuna na toy, hello sir, naimbag amalem yo amin dita Batak. Kuna na toy, kasamit kada kayo ma'am, naimbag ngayon kay panagdingdingeg ni Julius Asuncion. Hello to my mother, Pilipinas Pagdilaw. Ken kablaawan taypay ni brother Jess Cabias dita Hawaii. Kablawan na kalo dito taga Sitio Surngot dito barangay Suba Paway. Ken kablawan tayo man ni mother na nga kankanay nga dumdumngeg ni Mrs. Felicitas Cabias. Kumusta kayo dito Hawaii? At iro den ti panglukat tayon nga ayog bilang musika. Okay, at iti may isang novelty song, ti kantang napuluan, Bantay Turturod. Baro Walimot! Bantay Turturod na panani, kabalyuken baka di kadwami, at indong atali di armasmi, bulbulong kay kayo ti linumi, kaya't mo kayem ta umay ka jay balay ni anawara, uminom gatas asa diwa, limag to kabalyo natin nagka, ay wen gayem no umay ka, pasensya kan kunak na iyon una, kajay balay mi ket na ariwawa, tadananang kentatang kanayon nga agap-apa, isunga da balay mi dito'y ita, taimpak ni di kabaranggayan da, tapuro apat inda ugra, ngem tirabi imayat miti panagkaitdada. Bantay turturod na panani, kabalyuken baka ti kadwami, at itong atali ti armasmi, bulbulong kay kayo ti linumi, kaya't mo gayem ta umay ka jay balay mi anawara, uminom gatas asa diwa, limag to
kabalyo na tinagda ay wen gayem no umay ka pasensya kan unak nga iyon una Ajay balay mi ket na ariwawa Tadananang kintatang kanayon nga agap apa Sunga adda balay mi ditoy ita Taimpak ni ti kabarangayan da Tapuro apat inda ubra Ngem tirabi imayat meti panag kaidada Ngem tirabi imayat meti panag kaidada Ngem tirabi imayat meti panag kaidada Baru walimot. Okay, kasawa nang hintay rugyan ng tagibasa kadagiti naawat tayon nga pangablaw ditoy kablaon tayo man once again ni Comadre Yuli Ibanez Lopez dito Barangay 17 San Felipe, San Nicolas, Ilocos Norte. Okay, at dito sunata natarnaw nga ayat. Baru walimot. Kaarik mo manday jay sarmi Tauray pa'y jay init Ket mabait Nga umay sumalino Di tarang payaken sudim Kaarik mo manday jay langit Atop tuparen jay init Ket syapet itay daga Ngumay akrok babagayat ken ka Natarnaw da ito'y ayat Nga istagot ko ken ka Tanuman pa'y nagurapayak Adagato'y kayariga Ye madabag sa sao Adi ang bukel jilubong Di akin na mayit Day tu'y puso Kinay ta puso Kaarik mo manday jay sarmi Tauray pa'y jay init Ket mabait Nga umay sumalino Di tarang payaken sudim Kaarik mo manday jay langit Atop tuparen jay init Ket syapet itay daga Ngumay akrok babagayat ken ka Natarnaw da ito'y ayat Nga istagot ko ken ka Tanuman pa'y nagurapayak Adagato'y kayariga Nge madabag sa sao Adi ang bukel jilubong Di akin na mayit Day tu'y puso Kinay ta puso Baru walimot. Okay, at dati message si Manang Bilma dito'y kablaawam kanuman ni Manong mo Kristi dito'y taltalon ading dingdingeg kami agsala kami kanuman. Sino nga Kristi? Sino nga Kristi si Kamanang Bilma? Okay, kumusta na kita taga Barangay Kalayab, Lawag City? Ken, syempre, kablaon tayo pa ni Ma'am P. Aquino, ni Sir Edwin, dita Plexons Beach Resort, ni Auntie Heli Buyat, ken kasama tayo kita kakadwana, kasama tayo kita adad ta balay, ni Mother Dear, ni Maya, ken ni MJ. Okay? Tuloy-tuloy tintaya pa nagkakadwa, hindi aro din agi basa, kadigiti naawat tayon nga pangablaw, tida ito'y nga malem. Baru walimot!
Okay, manong mga Kristi Kasil ko na nadtoy. Jack sa malagip si kamanang Bilma. Okay. Kablaon tayo pa ni Madam Lucena Alejo. Okay, ko na nadtoy. Deto'y pangablawin tayo ibasa. Good PM sir, git kuman, digit tayo kalugaraken, amin na dumdumeg. Kada ito'y nalatak a programa, the best pa rin ko na nadtoy. From Alice Bautista, iti Maglawisur, Curimaw, Ilocos Norte. Okay, kumusta kita Maglawisur, Curimaw, Ilocos Norte. Sabali pa dito ngayon tayo ibasa kablaon tayo manggayam ni Ninang Leoning Pasalo, dita barangay 6, San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte, ni kumpad Ferdinand, ken ni kumadre Roda Bueno. Magiging pa nagdingding dita. Kasama ni Mami Linda Bumanglag, dito'y barangay 10, San Paulo, San Nicolas, Ilocos Norte. Naimbag bigat mo, anang bigat? Naimbag nga malem. Ipatukan mo man dyan na idumduma pagaya, may sagot ka na iti amin anayat adumdumeg nang nangruna ti Javier Kenvilla family. Dito'y Albano Dingras, Kastamit kay ni John Ray Kadang Tibintar. Thank you sir. Jerry Villa ti Dingras, Ilocos Norte. Okay, kablaon tayo pa. Di kita taga Corrales Furniture Shop. Kablaon tayo ni Boss Richard Corrales. Okay, kablaon tayo pa. Di kita madamat padingig na kano. Dita Sirok Timanga. Dita na Botas Lawag City. Kumusta ni Compadre Bong Aguinaldo. When permit pudot na. Isopay ko na ni Ma'am Nida Kalakal. Dito'y barangay na Lupta, Batak. Kunanan to'y, good afternoon sir, kablaawan na kaman dito'y 52B, Lataag, Lawag City from Atem Aida Iniba. Sir, ayan na gayam ti estasyon nyo editan, kunanan dito'y Agpabaay, dito'y Paway Lake Road, dito'y mapan dito'y ng Guyudan. Ayan ti estasyon bitatama ng Aida. Kumusta kayo? Sa barangay 52A, Lataag, Lawag City, kasama tayo kita taga San Mateo, Lawag. Rama nga intay urayen, biyagen na aglan. Pero tero na nati sunata ngayon kay Kinidaw. Naidumduma apagaya manid pa lang to'y numutoy biyangken kablawan tay pay gayam ni kumpad Francis Edra manipod dita Hawaii nga mayat ti pabuya padangyegda kasama ta ni Manang Raquel Kambal Corpus kablawan tay man di tata Juanito ken ni Nana Mila Corpus dito'y barangay Kamgidan dito'y syudad ti Batak.
sulatan. Akas pagyaman panagpagayam ta, ugayem ko ipagpanagkel ka. Ugayem ko ipagpanagkel ka. At tuyen ket umayen ti programa nga intay ururayen, biyagen na aglalado agasan na Intay toro ditol-tolay ti programa tayo. programa Sama na ngayntay liw-liwan. itol-toloy nga ipadanon dagiti adadupay ayog bilang musika. Kablaon tayo mampay ni pagamtay nga Ednalyn Inibalagwa manibod dita Singapore. Kuna ni Madam Carmelita Kilingking Aliado watching from Lanai City, Hawaii. Ken hello sir, good afternoon. Kuna ni Dimple Jenny Aganon Galliardo. Okay, thank you very much. Dimple Jenny Aganon Galliardo na imbangin kay panagabuybuya ken panagdingdingeg iti programa tayo Baro Arimat. Kablaon teman ni Manang Christy Casil Gayam nga manong manang lawala. Thank you very much. Kari kita data kataltalunan nga mayat ti panagbuybuya panagdingdingeg na latay ti programa tayo. Kablaon tayo pwede kita taga barangay Bawa West Batak. Kablaon teman ni Ninong Ben. Ni Ninong Ruben kakangkanayon ng itugtugot ta radyo na no dadita taltalon ilinya saktan ni Doktora Remy ni Uncle Freddy laon tay pay ni Auntie Mirna ni Uncle George ni Grace ken ni Uncle Larry ni Gunda ni Uncle Tuni ni Nana Nining ni Kayong Rodel ken ni Comadre Donna ni Nalin ni Silin ni JM ken laon ta pay syempre ni Mrs. ko ken tay balasang ko ni Lucky Asayla ni Kasin Erwin Domingo kalita Barangay Mariqueta Soluson Ilocos Norte ni Bayaw Eldrin kasamatan ken ni Kasin Marieta yes kumusta kayo dita Isla ti Hawaii teka nakanta yung ni Alaizon pag kay panagadingdingig dita Isla ti Hawaii ti programa nga intay ururayen, biyagen na Denog sublido di programa tayo kalpasad laing kadagiti napapateg nga pakamo RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 2:09 RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Kaimbag nga oras siya po nga kakailan at do'y tikaw dyan nga damag itata nga oras kinababa ni ti water level ti danom kadag iti bubon ti makagapo iti panagkisang ti supply adanom manipod iti Ilocos Norte Water District. Dahito iti nilawlawag ni Inwad General Manager John Teodoro kabayatan tinasyangkat a press conference iti Kapitolyo. Namuan amay sa kadagiti lugar ang mapaspasaran iti panagkamtuden ti danom ket ti barangay Suba iti ili Apaway ken jay ili ti Pidig. No pay kasta kunan ni Teodoro nga ikarkarigatan iti management ti Inwad ang masolusyonan iti panagkurkurang ti danom babaen ti panangnayunda kadagiti razor pipe. Inlawlawag na nga adda iti naitudingal daw a panangipanda kadagitoy tapno saan ama mapakadaan dagiti konsesionaryos iti panagpukaw ti supply adanom. Wenno supply ti danom. Inpalgak ni Teodoro abi mababa iti yield wenno mapataod ti may sa pump da ijay bakara rason nga intapda iti baro abubon babaen ti salin tubig project. Inadmitir na nga oray iti barangay Gabo ken barangay Lapas Lawag ket apektado iti panagbaba ti danom iti bubon apagalalaan da iti ili abakara. Iti baet detoy impasigurado ti Inwad General Manager nga itapda daytoy iti baro abubunda tapno masupusupan iti panagbaba ti
panagpataod iti maysa nga pump ti inwad ken agtultuloy iti napintas a serbisyo ti danom dito Ilocos Norte iti administrasyon ni Gobernador Macho Marcos Manutok. Dayta ti kaudyan nga damag itata nga oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Manibod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 2:12. Perdi ka di talugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taadda dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Iso dayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na, dagiti nagduduma a serbisyo, kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair, kanda dumapay. Ken saan la data, magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories kanda dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadong informasyon ag-text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken imatmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop ipagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Makay ayo lugar ka diti ingkay birbiruken nga pangsangkatan kadagiti nagduduma nga okasyon. Ngarud, anya pa'y ti ingkay ururayen. Turungenen adagos ti Sun Valley Beach Resort and Hotel. Ti Sun Valley Beach Resort and Hotel ket nairanta nga pagliwliwaan ken mangpukaw iti banbandog. Agsipod tamatanawagan iti igid ti baybay. Ti Sun Valley Beach Resort and Hotel ket adaan pay kadagiti cottages ken kwarto ang mabalinyong opaan iti nainkaltikan a presyo. Ti Sun Valley Beach Resort and Hotel ket masarakan iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Tiadadong informasyon, ag-text wenno tumawag iti cellphone numbers 0909-276-8444 wenno 0999-423-3001. Managed by Miss Primilin Fajardo. Sun Valley Beach Resort and Hotel, where nice people to stay. Sun Valley Beach Resort and Hotel, iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Red Horse Go, astig ito! Gusto ko yan, ako ito, di ako yan. At dahil ako'y mainit ang dugo bagong usbong. Sanda bukal, mga oras, huwag iwaldas, hanapin ang sarili. Grabe! Astig pa to! Grabe! Rock pa to! Hindi! Animoy! Pinuhusan ng samot sa ring kulay ganyan. Pagsariwa pa ang buhay, nagliparan na sa hangin. Hulihin mo ang bagay na patok sa trip. Musika, panlasa at puso maingay. Gusto ko to, ako ito, Red Horse Beer. Kaya ko to, astig ito, #1 beer. Drink responsibly. Dekalidad ng spare parts iti motorsiklo ken bisikleta iti intay kadibirbiruken. Wen agtultuloy ngagserserbi ti sapasap ti mapagdidinamagan ken mapangnamnamaan. Isugayta ti SMR Motor Parts and General Merchandise ken RK Motors and Bicycle Parts. Ti SMR Motor Parts and General Merchandise ket masarakan iti main branch na iti along National Highway Barangay 11 San Fernando, San Nicolas, Ilocos Norte. Ken ti sangay na iti National Highway Barangay Makabiag, Sinait, Ilocos Sur. Gayain laeng ti Sinait Public Market, Sinait, Ilocos Sur.
Agbirbiro kay kadimet itinalakang nga panganaan, turungen met adagos ti MS Eatery, agsipod kamagatang sadyay iti agkakaimas nga taraon nga awan iti sabali, na imas lang aruden dagiti magatang sadyay, napapapay iti presyo na. Ti MS Eatery ket masarakan iti National Highway, Barangay 11, San Fernando, San Nicolas, Ilocos Norte. Abay laeng ti SMR Motor Parts and General Merchandise. For more information, just call or text 0920-548-2901. SMR Motor Parts and General Merchandise ken RK Motors and Bicycle Parts itinagan nga mapagtalkan ken MS Eatery ti panganan nga mapangnamnamaan. Kadita, agsubsubli tayo dumyeg, iti paborito ya programa. Baru Walimot! At tuyen, ket umayen, ti programa nga intay ururayen, biyagen na, aglalado, agasan na, agpupunto, programa amang liwliwa, karatay amin, asa nga pada, iso nga umay kan ngilag mo ket tumngeg kan, ipaknim ni trabaho lapayag ket yan lingag mo. Lokta munday taradyo, ikukot mo di tabangkito. Hintay tultuloy ti programa tayo baro harimat, adatero den ti may kadwa na 30 minutos ti programa tayo, ket intero di tultuloy ti panangipadanon kadagiti agkakapinta sa kanta Ilocana, kasama ten panangibasa kadagiti dadupay nga pangabla. Siyempre makadkadwa tayo pilang agserwi ti biyang team master control ni Engineer Mike Ramos, supervision ken direction ni Station Manager Roda Sadjan, kasama ten mangkitkita ti seguridad testasyon tayo ni Sergeant Robert Yadaw. At tinumutibiyang ni Manong yung Ronald Domingo. Kablawan tayo mampay ko na natoy na imbag nga malemyo. Apo, hello Sir Ronald. Kuna ni Ma'am Joyce Villanueva, ni Daddy Ricardo Rabago, ken ni Mami Norma Rabago. Kumusta kayo kano? Di kita'y kakabagyan da dita Barangay Salit, Lawag City. Kasama din ng Primo Corpus. Kumusta kayo dita Parit. Okay, Ilan Italy time 8:14. 8:14 ti Rabi Madam, wenno 8:14 ti Bigat. Tuloy tintay panag kakadwa. Kas ko na ni Kasin Erwin Domingo dita Barangay Mariket. Sulsona Ilocos Norte, Pad MM dito ay Barangay 28 Lawag. Dante pa ni Arlene Banyaga dito ay Barangay La Virgen Milagrosa Badong. Kasamatan kadigitay singers tayo kablante man da Miss Jeneline Lainon, Ate Nenet, ni Sherry, ni Ate Virgie, kasamatan kablaon tayo pa ni Kompad Roland Gacola, ni Maring Resti, kasamatan ni Kompad Melchor Laportesa, da Ian, kasamatan da CJ, kablaon tayo pa da Ninong Leonardo, Kalube family dito Barangay Paguludan Corimao, kasamatan da Ninong Elmer, ken ni Ninang Lisa, ni Tatapat Makalma, ken ni Eldon, kumusta ka dito Barangay 8 San Agustin Paway. Yan kablaon tayo pa ni Apo Sangguniang Bayan member Efren Valdez, kumusta kayo dito Barangay Sungadan Paway. Nga kang kanayon met nga aga buybuya, nandun nga iti programa tayo. Ano na to'y good PM kuya, mabalin agkablaaw bago taga pakinig mo lang. Ako, kunanad to'y. Alay no, kabarbaro ka nga agdengag, apay nga rod nga amom kuma, dahil ito'y private number ko, nangalaam. Hangin yung mga ulawon ti tao. Ado di kita yung mga ulaw kat. Damom ti agdengag, asa ka nag-text ti number ko, kadyak mat ipagpatangatang ti number ko, dahil ulaw. Alawan, gagayam kaya nakabsata, at ituloy tintaya pa nagkakadwa pa nagadidin ng gay, at yoro dan tiya sa balipay nga ayog bilang musika, nginakman isagot iroknoy kada kayo itatanga malem. Okay, at di man dati kantamet, manibod ka ni Ninang Esmi Agdepa, manipod dita Paway, Ilocos Norte. Kablaon tayo manggayam, digiti Alegado family, Ralieca family, ken Auntie Lumenga Pero, kasamitan ka digiti
Mangligot family. Dito ay barangay 26 Waig, Upay, Abulaw, Paway. May sangal daw nga inta nagsarak, sikaken siya ket nagamamuta nga dua. Kung bagam mo anya, tinagan mo yung sumbat ko, siyak ni agay aya. Sinalugsod mo no, mabalinti umay lugaryo, ket inunak padasen yo ket adayo. Amangan met, numayaw awan kayo, saan abalik, tumayat agrayo. Umaykan, tainta, sa ngalan niya yan ayat. Ragragsak, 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 tangarod adwa. Matungpal, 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 larapapta. Ayan ayat, adi agpatingga. May sangal daw nga inta nagsarak, sikaken siya ket nagamamuta nga dua. Imbagam no anya, tinagan mo yung sumbat ko, siyak ni agay ayat. Sinalugsod mo no, mabalinti umay lugaryo, ket inunak padasen yo ket adayo. Amangan met, numayaw awan kayo, saan abale, ta umayat agrayo. Umaykan, tainta, sa ngalan niya yan ayat. Ragragsak, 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 tangarod adwa. Matungpal, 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 arapata. Ayan ayat, adi agpatingga. Okay, kadlawon tayo man di kita apo nga barangay official sa dito barangay Baay. Dalo ni apo Kapitan Romeo Bagawisan. Kaya samitan kadlawon tayo man ni Mr. and Mrs. Hil Ragio. Iti Baay ken ti si Bobokel a pamilyana ang kanay nga dumdum kay agbuy-buya daytoy programa tayo. Ken kasamitan kablawan tayo man paygayam ni Manang Emmy ken ni Manong Edward de los Santos dito barangay Bungon, ni Comadre Cristina, ni Tata Vidal, ni Nanagos ken ni Tata Juan Marquez dito barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Ken kablawan tayo pa ni Madam Mila Rose Bacod dito Madrid, Spain. Kablawan na digitay kalugaran na dita nagbakalan paway kano. Kanatoy na imbag nga bigatyo amin ditoy Madrid ken na imbag nga malemyo amin ta Pilipinas. Kablawak man digitay taga nagbakalan paway Ilocos Norte ken kablawak man tay napintas nga batch ko ni Eva. Happy birthday gayem ko nga maring ko kanano toy. Alawan la. Happy birthday. Kada ti batch na kano. Na ni Eva. Programa amang liw-liw. Yan kablawan tayo pa ni Tata Rohel ken ni Nana Rusi Rigunan dito nagbakalan Batak. Kasama ta ni Ninang Carmen Sid dito ay barangay San Julian. Ni Ninang Ria Bataan dito ay barangay Palpalikong Batak. And of course kita taga barangay Aglipay. Kablawan tayo man ni Ninang Alice Ornos. Kasama tan ken ni Ninang Tessie Abundo. Sa kayo ni Manang Seli ken ni Manong Junior dito ay taga Aglipay Batak. Ano tiro den ti sawalipay nga sunatang inakman na isagot kada kayo tatang malem dito pa lang programa tayo Baro Arimat Music Festival. Dito lang the first and famous radio station in the North, RPN DCRL Radio Ronda Batak. When no ti numero 1 nga radyo iti Northern Luzon papagayam. Kari para kada kay amin nga sangapada may sagot kay kita ba dapat ipagapas na dita barangay Kalayab, Lawag City. Sapsapulan dagidi nasangit nga kari wen sapsapulan di ayat anasudi gapot iya adayo o biag ko dito'y sibay ko nagayag nga kailiw ko tabarat arakot mo
Nasangit nga kari When sa pulet Di ayat Nasudi Gapot iya adayo O biyag ko Dito isibay ko Nabayag nga kailiw ko Tabarat Arakot mo Sabay ko man Tadi Ang bayan Agsubli kanyag ko Ket sumangpet kang dito'y arpan Tapnon na namet Nasangit unay nga ayan Mukanya Sabay ko man Tadi ang bayan Agsubli kanyag ko Ket sumangpet kang dito'y arpan Tapnon na namet Nasangit unay nga ayan Mukanya Sabay ko man Tadi Beno papagayam nang iganyo dati kanta nga napuluan kari manid pa lang kani Miss Vilma Macabiog babaen pa lang kadagiti damay ka mix singers alas 8:14 gayam tibigat ijay Madrid, Spain. Kablawon tema ni manang Lowelyn Estabilio dita mabusag Badok. Ken kanatoy kablaawak amin nga taga Acosta lalo taga Igid Abagatan dagita karubami stay safe always kuna ni Madam Joyce Villanueva ken kablawon te pwede tay kanakantay ni Junjun Badjon manibod dita Suba Paway Ilocos Norte. Okay? Pang-recap tayon nga ayog bilang musika kasangwa nang intay ton tapugan ti portion di programa tayo parikot ken pambagbaga. Kablawan tayo man pwede kita dadtoy Lucky Lechon Doy Barangay Biluka. Kablawan tayo ni Apo Kapitan Joselito Bersalona, Ninong Ruben Cabel sa Hawaii, ni Ate Nenet, tayong Omar Doy Barangay Nalupta Bata. Kasaluak kay itan na nagsinan ti dalanta jak magawitan jak amapengdan magarubos tuyulwa lumalagip po di
Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:36. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang nga oras siya po nga kailyan at ito'y nga damag inatang nga oras sa impanakel ni Mrs. Estrella Baby Sacro, Forester, the Environment and Natural Resources Office ti probinsya, anapintas ti greening program ti probinsya. Segun ken kwa nawan pa'y tinauram, a plantasyon iti Ilocos Norte, gapo pa'y laing ti kinalerto dagiti barangay ranger officers nga innala ti gobyerno probinsyal. Kunana nga oray rabii, no adday ti makita ken masiman dagiti panakabagi ti broket, agal alistuda amapan mang proteher kadagiti mula iti kabanbantayan. Gapoy ti datoy dakkel ti panagyaman ni Sacro kini Ilocos Norte Governor Macho Marcos Manotok, gapo tamay sa kadagiti pangpangruna iti babaen na ket ti panakasalwad ti aglawlaw. Inalog na babaen iti kada dagiti kaming tibro nga innala akatulungan ti Ilocos Norte ket magwardyaan dagiti mula iti kabanbantayan. Dahil tari kaudyan nga damag inatang oras, kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito yung News Center. Ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Police asintado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Pulis asintado, programa nga pakaiwaragawagan dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw. Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs kanda dumapay. Babayan ka dagiti mapagtalka na kamen ti pulisya iti bukod tayo lugar. Pulis asintado, mangigan tunggal aldaw ti Sabado. Dito'y RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dayto ya programa. Pulis asintado. Tigal man ket nagbalinen na paset ti agdama, naliday man ken naragsak. Sublian ken warwaren tinaitanemen na kalman, babaen ti programa, taljap, idinagrupsan akalman. Pakaistoryan tinapalabas tin tunggal maysa, amabalin na pakadawan itinabalitukan nga adal ti biyag. Awisan dahil nga ruda makipaset iti programa, babaen tingkay panangibingay, iti nagrup sa nakalman ken pakasalitan ni itibyan. Ito'y laing programa, taljap, iti nagrup sa nakalman. Dito'y RPN DZRL Radyo Ronda Batak 639 kHz. Mangigan, oras di alas 2 hinggan at alas 3 di malen. Intunggal Sabado, taljap, idinagrupsan akalman. Negosyo at trabaho. Programa iti radyo, apagangigan, nukasano, iti mangguangay, iti may sa negosyo. Ken pakilawlawagan, nukasano, nga iwanwan, wenno patarayan, iti may sa negosyo. Negosyo at trabaho, programa iti radyo, ang mabalinpay, ang makatulong, kadagiti agkalikago masumrek, iti pagtrabahuan. Negosyo at trabaho, paset ti programa, Radyo Ronda Patrol Reports, mangmangigan, kadaldaw ti Domingo, oras alas 8, agpatingga ti oras alas 9, kada bigat. Dito'y laeng numero 1 estasyon iti Northern Luzon. Di RPN DZRL Radyo Ronda, City of Batak, Ilocos Norte. Negosyo at trabaho, paset ti programa, Radyo Ronda Patrol Reports.
ka di amamuan, dagiti mapaspasamak, iti bukod jo a barangay, wen gagayem ken kakabsat, dungeg kayo iti programa iti radyo, Maki Barangay, pag-amuan ka dagiti mapaspasamak, ken programa iti uneg ti barangay, babaen ka dagiti opisyales ti barangay, Maki Barangay, mabalimpay a pakipagpartisiparan dagiti bumarangay ken uray sa sinuman, mangmangigan ti laeng RPN DCRL Radyo Ronda Batak City, Maki Barangay. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklingan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga, dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DCRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga. Kaya papagayam, balbali yung nga inak kumablao kada kayo, iya daytoy nga malem. Ang atayaro din iti porsyon di programa, parikot ken pamagbaga. Pakaibasaan kada iti nagdudu mga parikot. Nga dagitoy papagayam ket mabalin nga iso iti panggapuanan nga intay panangipa iti pamalakad wenno pamagbaga kadag iti naayat nga agipot patulod iti parikot na papagayam. Mga to'y tumutoy halang nga to'y numutoy biyan mabalin nga mangipaay iti pamalakad ket patipay dagiti naayat nga dumdungeg ti programa tayo. Kaya programa ket nairanta nga pakaibasaan kadagiti danin. Mensahe ni ayat. Kaya istorya ti biyan. Dagiti pakasaritaan kinayat. Pakasaritaan iti biyaga. Ang kanuman dinto pulos malipatan dagiti maseknan. Oray yung kita papagayam iti programa tayo ket masindadaan to'y namutoy biyang ang ibasa kadagita apaman nga inak maawat. As araramiden dagiti makiya pagpaspaset istuan ni nawagas papagayam tapno dumanon kita kayat yung nga ipatulod ninyo nga danon iti Facebook page programa tayo Baro Arimat The Mega Mix Singers ano isend yo iti Facebook account ano mo iti biyang wino iti messenger ko mabalin nyo met nga hand carry kung saan mabalin nyo met nga itawag i-text karag iti cellphone numbers to ino mo ito ibiyang mabalin nyo met nga istoryaen iti ano mo ito ibiyang ta makaamuak to na mangurnos karag iti kayat yung ipadanon iti programa tayo papagayam.
Iti amalem intay basa ti maysa nga daniw. Naman nang ibasa tayo ti maysa nga mensahe ni ayan. Ito amalem intay basa ti maysa a daniw. Kablaon ti mampay ni Ifafanya Palada. Hello sir, good afternoon ko na natoy. Ay Sir Ronald ko na ni Arlene Agaran. Kumusta kayo mga pinili Ilocos Norte? Ni Kitty May Maldita. Hi sir, ko na natoy. Kaya kablaon tayo pa ni paring Christopher Hermoso, kini Comadre Lailani Pugat Hermoso dito Hawaii, kasamatan ni Inang Maji Tunak, ang Madamatia Pabuya, padingig na itatang malem. Kaya samatan kini Sir Ronald Saludares, gamit dito Hawaii, namayati Pabuya padingig na. Kasamatan kablaon tayo pa ni Mike Steele. Good morning from New York, USA. Ko na natoy. Thank you. Ken kablaon tayo pa ni kayam tayong Emeline Gonzalez Asuncion Arcangel. Watching and listening ko na natoy. Thank you. Kaligiti narway nga aga buy-buya dumdumeg ti programa tayo. Kablaon tayo pa ni Compadre Ruby Lopez. Ay sa kaligiti singer tayo nga taga Luna La Union, may isang soldado ngem nakaidestino ang tatayong kumpadre. Dita Maguindanao sa tatay tayo mo tata. Basta kayo dita Maguindanao. Paring Ruby Lopez. Kanapay ni Bel Mangabat Adwana. Good day everyone. And Ilucandia, stay safe ko na to. Thank you. Beno po pagayam. Kasama nang ita ibasa dahil may nga daniw. Ipalubos yung rod sagutan kayo man pa'y iti may sang sonata kas inak pangliliwa panglingligay kada kayo itatang malem. Parikut ken pamagbaga. Panagayat nga intalali sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan na isang sangayan kapuken ka ang nanayon tiragsak ken panagkaawa si kamet la tigapuna nuwapay nga agbibiyagak kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaarta panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na
kat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan na isang sangayan kapuken ka at nanayon tiragsak ken panagkaawa si kamet la tigapuna nuwapay nga agbibiyagag kita ketawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaarta panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na Parikut ken pamagbaga. Intero din ibasa deti Daniw ni Ninang Imelda Duque Toledo manipod pa ng dita Alberta, Canada. Kablante pa ni kumpad Ronnie Ganyo manipod dita Qatar. Adoyan ti Daniw nga napaulwan iti panagayat ni nanang ko. Daniwan ka, ayat ko. Panagayat ni nanang ko. Sipod kinaubing ko, nariknakon, pudno a panagayat mo. Dinusugnak pamagbaga ken panursuro. Nininteg mo't kilot adalan ken aramid ko. Jack na subalitan pudno a panagayat ko. Mangbay tinapig sa nga alawig tibig. Katliday man, inain pasagrap.
Garba ti barukong ti pasamak. Lim panagayat mo, di pulos nagkupas. Dimteng ti aldaw, asyak tayo nagbasol. Pampakawan mo, ti inak kalkalikaguman. Nagkariakin ka, ajak tupulos ulitin. Bidot ko nga inak na aramidan. Kamantim malikod kada kami nga anak mo. Nyanket di naklunak, asinupurtaran unanang ko. Awang pumada, tiyak maisukat uray siya sinno. Bagimnas ti panagayat mo. Panagayat mo kada kami nga anak mo. Panagayat ko ken ka, ang patinggan. Pasikat ka na yun alinaon to'y puso ken panunot. Mabubos iti malagyaman ko ken ka nanang. I love you, nanang ko. Daniwan ka, ayat ko. Pagayamin kay Rod ng Igande ti Daniw. Patulad kada tayo ni Ninang Imelda Toledo. Ayud pa lang dita Alberta, Canada. Kaya papagayam iti ada ito yung agundaway ket panawin meten tapno tayo na aga pipin nakada ket sapay kuma ta naipayda kay manen ti sangkabasit ngayon kay naglinglingayan liliwaan itatang malem ket kadwa karuden nga pumakada iti biyang ti master control ni engineer Mike Ramos, supervision ken direksyon ni station manager tayo Rod Sadjan ken kasama ten nangkit kita ti seguridad testasyon tayo ni Sergeant Robert Yadaw ken pahabol man kablaawon tayo man gayam ni pagayam tayo nga Mark Leo Agustin. Kumusta kay kano? Ay, kumusta kayo dito barangay Bubon, Burgos, Ilocos Norte. Once again, happy viewing, happy listening. Kani pagayam tayo nga Mark Leo Agustin, barangay Bubon, Burgos, Ilocos Norte. Denti pagayam yun ni Manong yung Ronald Domingo, pero danti maudin nga sunata, inakon isagot kada kayo. And once again, kablahon tayo pa ni paring Jeff Cabias, ni Nana Felicitas Cabias po dita Isla ti Hawaii. Bayan biyag ko nga gawen ti sabali di ayan ayata anam nuang sudi di tabayan Nagagito'y ket maperdi
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alas 3. Kape, mixed and herbal coffee. Dumarami na ang nag-mixed and coffee. Mixed 10. Nagkape ako ng mixed 10 coffee. Mixed 10 herbal coffee. Mixed and herbal coffee. Ako nga pala po ay si Helen Salvador. Nakatira po ako sa Dingras, Ilocos Norte. Ako po si Eileen Sidol, taga San Nicolas, Ilocos Norte. Ako po si Grace Cristobal, 28 years old. Nakatira po ako sa Pagudpud, Ilocos Norte. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Doc F Mixed and Coffee. Doc F, a Doc Alternativo Formula. Doc F, a Doc Alternativo Formula. Sa dalawang sachet ng Doc F Mixed and Coffee mo, may chance ka na ang maging milyonaryo. Ihulog ang iyong entry sa mga Dropbox na makikita sa lahat ng Doc Alternativo The Big C branches, malls, and grocery stores nationwide. Ang Doc Alternativo The Big C Center sa Batac City, Ilocos Norte Branch, sa Regional Sour Building, Barangay 7, Taft Avenue, Kawanayan, in front Church of Christ Disciples, Batac City. COVID-19 Adjustment Measures Program. Ano ang dapat mong malaman? Paano mag-apply at paano makukuha ang financial aid mula sa Dole Camp? Sagutan ang establishment report on the COVID-19 form, kasama ang payroll ng inyong kumpanya o payslip kung sakaling walang payroll. Isusumite ito ng inyong kumpanya sa Dole para sa evaluation at hintayin within 3 days ang email o text notification kung approve o denied ang inyong application. Pag kayo ay na-approve, ipapadala ang financial support sa inyong account sa pamamagitan ng money transfer o money remittance. For more information and updates, follow Dole's official Facebook page. A public service announcement from PCOO, DOH, KBP, and this station. Mawawis kayo, apwa kabarangayan, nga gatendar iti Health and Wellness Seminar, babaen ti NGT Health and Wellness Center. Ipaay ti NGT Health and Wellness Center, ti libre a health assessment, uwan a check-up, babaen ti Doctor of Naturopathy, ken medical doctors, libre nga ear acupuncture, libre amang raman ti agtintina magatibikos, probiotics, enzyme health drink, ken adapay libre a merienda. Makaduayot inalaing a doktor, ti alternative medicine, naturopathy ken acupuncturist, Dr. Marilo Hanibi Tamayo. Anya pa lang kukwenyo ka barangay, umay kayon! Dole COVID-19 Adjustment Measures Program. Ano ang dapat mong malaman? Ano ba ang COVID-19 Adjustment Measures Program ng Dole? Ang Dole Camp ay isang safety net program na magbibigay ng one-time 5,000 pesos financial assistance sa mga empleyado sa private establishments na naapektuhan ng flexible working arrangements o temporary closure dahil sa COVID-19 pandemic. Matutulungan rin ng programang ito ang mga apektadong manggagawa na makahanap ng job opportunities na tutugma sa kanilang mga qualifications sa pamamagitan ng job matching, referral, and placement services for local or overseas employment, employment coaching, at labor market information. For more information and updates, follow Dole's official Facebook page. A public service announcement from PCOO, DOH, KBP, and this station. Apoy, agmamayo ka, partner. When partner, takanoy meten agsaksakit ti bagbagik ti bigbigat. Tila dan tumit kami nga tumtumarem nga agas padasem dahi tibikos, partner. Tibikos? Anya dahi ta, partner? Ada anti-prebiotics ken probiotics nga mangtulong ang mga kat kinadumado mga sakit nga kasakit ti ulo ken bagbagi, irregular menstruation, rayuma, sakit ti bato, marigat na panadisbo, hypertension, skin problem ken naduma-dumapay. Talaga, partner? When, partner? Inakgarutin kumatang ti Tibicos, partner. Anya pa'y lang tururayin nyo. Agtumaren ti alternatibo ken napintas nga agas, Tibicos. Magatang layang karigiti leading drugstore ti luglugaryo, Tibicos.